Azul merra fell-awen, ṣbaḥ lxir fell-awen. Aql-aɣ dima deg Ugranen. Newweḍ ar tejmaɛt-nsen. Ad tettwalim dagi. Ad d-nniɣ Ugranen, taɣiwant n At Ṛzin, d taddart n Ḥemlaṭ Belqasem, fell-as yeɛfu yerḥem. D-nufa dagi gma-tneɣ Yeḥya. Azul a gma. Gar tacciwin, d gma-s n Ḥemlaṭ Belqasem, Ḥemlaṭ Yeḥya. Ass-agi-na d amulli wis 18. Tmettant n umeddakel-nneɣ, aḥbib-nneɣ, gma-tneɣ Belqasem. Yeǧǧa-d cciḥṭa deg wulawen-nneɣ. Yiwen wawal kan i wid i k-id-iẓerren, ddeɛwa lxir i Belqasem. Acu-agi, ad t-yerḥem Ṛebbi, yewseɛ fell-as. C'était quelqu'un de bien. Acu d-nniḍ, necraḥ, c'est quelqu'un de, c'est un artiste. Ad t-yerḥem Ṛebbi. Et puis, ad s-nessiweḍ ṛṛeḥma, ncallah. Ncallah, ad s-yali seg lǧennet. Akka i zemreɣ ad d-iniɣ. Lehdur ɣef Belqasem mačči d awal amecṭuḥ. Ɛni ad d-temleḍ, ad d-tefkeḍ akkagi yiwet, nettan iḥemmel akkagi tidyanin, ad s-nessiweḍ ṛṛeḥma. Baɛḍ n leḥwayeǧ akkagi n unecraḥ i yexdem, tecfiḍ-as, neɣ lfilm akkagi, neɣ d yiwen l'acteur, d yiwen ixeddem deg le mouvement associatif. Mis à part le film-nni Slalut, ixdem akkenni pour quelques poignées d'olive. Sidi, pour ce qui est des anecdotes, les anecdotes akk, tikkelt ruḥen netta d gma-s Ṭaher ar restaurant dinna Qsenṭina. Comme ass-nni ttwaɛerḍen ar dinna, acu d winna, alors ččan dans un restaurant de quatre étoiles. Netta yeɛna spaghetti s ufus. Yenna-yas Ṭaher, yenna-yas, a wlidi, yenna-yas, taferciṭ, yenna-yas, quatre étoiles-agi, yenna-yas, Allah as-kkseɣ yiwen yitri. Akka, tanemmirt-nwen, ad d-awal ɣef Belqasem, d argaz n nnif d lḥerma, d argaz anecraḥ, d argaz i yettɛawanen akk imdanen. Ad s-nini steɛfu di talwit, u nessaweḍ ṛṛeḥma i ɛemmi Bubekr, baba-s, baba-k, akkit i wid yemmuten. Neǧǧa-yawen lehna d lxir, ṣaḥa fṭurkum. Ṣaḥa fṭurk. Tanemmirt-nwen, neǧǧa-yawen lehna d lxir.